Peder dydd Sul am y tro cyntaf 2010 gyda Morgan Jones, Alex Jones a Del May! Blwyddyn newydd dda i chi gyd. Blwyddyn newydd dda. Beth ydy Dian? Pawb yn iawn? Da iawn. Gret, diolch. Ti'n iawn? Ydw, gret, diolch. Felly, badri, nw'n i ddechrau efo ti, Morgan, yn yr Sunday Mirror. Ia, mae yna lot o chwaraeon, wrth gwrs, mae'n benwthos Cwpan FA. Da i ddim i siarad ffwtsbol chi ar hyn o bryd. Na. Mae yna un stori di dal yn llygad i. O, pam? Nid oherwydd y syniad i'w Pam? Y stori, mae'n stori o sylwedd, mae'n rhaid mi bwysleisio. So bod ni gyd fan fferin yr hew ac yn teimlo'n dewr o bita tilli o Dwrci a mince pies, felly. Mae'r celebs Hollywoodaidd ma'n trempsian i'r Caribbean i cychod drydfawr yn byw mewn mythisrwydd heb folia. Dwi'n rhaid i geddus iawn. Felly sydd o yma, dwi'n dadlau drefor ar y cwch, sgota migrill mewn trons. Da ni'n gallu neud... Gyfres newydd, nes breg bob nos iau. Morgan a'i mecryll. Gen i weld y llun? Ie, well i weld y llun. Alex Jones. Lindsay Lohan, fyna, pwy ars yna? Orlando Bloom, Kate Moss. Ie. Jason Statham. Dwi'n nabod hanner nhw. Alex, pwy dyn nhw? O, ti'n be? Mae Jason Statham yw na, Orlando Bloom, ie. Hywel TV. Kate Moss. Na, dwi'n na. Mickey Plum. Lle oeddech chi dros yr oel? Del, lle ys di? Ys i adra mynd yn oed i Porthmadog. A dyn, denig. Am dy gwch di yn ffordd? Dod ges i wahdio di hwnna, ond o'n i'n gorau gweithio. A dim bikini dyty o dde? Wel, oes, just... Mankini. Bach gormod o Turkey, wedyn. Mankini. Al, lle ys di? Eis i gytrer i dyma at mam a dad. Neis iawn. Neis. Morgan? Unlla gwell na chartre yn gwrs. Adron i fyd efo'r teulu. Fel sy'n Gwyneth Glyn yn gweud, ia? Ie. Ond i ar fi'n canu, man. Bad y ti? Na, diolch. Gwyliau ar y ffordd? Yna ni? Yn unrhyw exotic? Dim yn teithio, yn dweud? Mi fydda i'n teithio, dim ni yn ysmannaw, wythnos ar ôl nesa. Gewn ni bod mwy am... Morgan yn gweud bod yn neis iawn. Ynddi, hyfryd. Mae'n ynysoedd eraill o gael, ond dal. Na, ti'n gallu cael deal da o fo buses i Nebo, dyddi yma. O'n i'n meddwl 3 pent a Nebo campio. Joio? Ie, joio byw, de. Oce, joio byw. Rhaid, newn ni aros gyda ti, dal. Am y gomediwyr, no? Ie, o'n i'n gweld, heddiw, mae comediwyr yma gyd di bod yn gwneud miliynau, mae'n danos y ffigura. Michael McIntyre, 8 miliwn nath o'n neud blwyddyn dweitha. Mae'n un blwyddyn. Dan? Mae'n cael ei robio, os ti'n gofio. Ond mae'n eich di feddwl faint y cash, Dan Glyn, Tudur... Y comediwyr yma. Ie, sy'n ni fel, maen nhw'n raking yr un. Ie, maen nhw'n cael ffortiwn. Mae Dan a'n Gwenni fanna, felly... Gach di bobl sy'n ddim hyd yn oed digri, Jason Manford, mae ddod i wneud 2 million. Rod Gilbert ydi yna fyd? Ne, 3 million. Pwy arall yna? Russell Howard? Russell Howard. A be gath fi fi, mae Russell Brand, ond, dwi'n gwybod, mae'n lot, mae ond i wneud 1 million. O, 3 yna fe. A ddim yn gweithio lot am ychydig. Na, dwi'n gweld Russell yn stryglo. Mae'n bywyd anodd dyn ni, hair products a prynu jokes. Hoff gomediwr fan'na? Frankie Boyle. Frankie Boyle. Ie, dwi'n meddwl fydda i yna fo, blwyddyn nesaf gobeithio. Oce, cool. Ti yw'r panel newydd ar Mock the Week? Wel, fi di'r person mwy o digri dwi'n abod. Al, hoff gomediwr yn gloi? Jasper Carrot. Jasper Carrot, oce. Alex, nôl yn 80au fan'na. Morgan? Billy Connolly, a digwydd bod mis nesaf, dwi'n mynd i weld y Llundain. Ond dwi'n te? Present yn blwydd. Nice iawn. Felly, Al, newn ni offen gyda ti, Celebrity Big Brother, dechrau heno. Dechrau heno, ti wedi cael gwahoddiad i'r tŷ? Da, o'n i'n nes i wrthod hwnna. O'n i'n meddwl. Big Brother, Celebrity yn dechrau heno, gyda Davina McCall yr un olaf, yn 2010. Diolch beth, de. A maen nhw'n gweud fan hyn, wel, mae Michelle Heaton, achos bod hi'n gwybod bob dim, yn gweud pwy mae hi'n meddwl sy'n mynd i mewn i'r tŷ. Hi oedd yn Liberty X, fe? Ie, hi oedd yn Liberty X, felly mae'n dynnu bobl fel Ivana Trump, MC Hammer, fe ar Trustbusiness. Nicola T, achos maen nhw wastad yn moyn rhyw fath o wag mewn ydyn nhw. Vinnie Jones. Gwlad! A Beth Hunter. Ti'n fan o gerddoriaeth ddawns yn dweud? Chaflid fel na. Ie, ond maen nhw'n gweud bod Dane Bowers a Alex Reid, sef Caria Jordan, bendant yn mynd mewn, a'r ddau ohonyn nhw wrth gwrs wedi cael bach o ffrai ar nos galan. A Finni. Watchwch y gofod yma. Ie, Morgan ti ddim, Del ti ddim. Na. Oce te, ar y nod yn yr edrych, mae'n rhaid i si Morgan Jones, Alex Jones a Del May!